Dewan Bazar o kirima singcha lahar patimung patwi sak dukhu mankha khoroktham. Patimungo saimankha Jampuijala RD block ni bising khobjak Dewan Bazar Udaipur ni simi Bishalgarh thangma TR01M0372 lamani khungsa Alto malkhung Dewan Bazar Kali Mondir gana o malkhung dojak tongma bai chai jorok phan khe thutaikha, haini bai bwskangni bukhuk joto sukrujatwi wngkha. Patimungo dukhu mankha Sundor Saha bwsajwk khobwi bini jaiti. Yagulo patimung nuknairok Bisramganj horbwthani biriderok koktwma horkhe horbwthani biriderok phaiwi malkhungni bwskangni doga rasui sak dukhu mannairokno Bisramganj sakhamnogo twlangmani, phiyaba barjao tongnai sak nangnairok khoroksani sak belai dukhu nangma bai Bubagra khor agulni GB sakhamnogo riwi rohorkha. Bishramganj fire service থেকে তিনজন পেশেন্টকে নিয়ে আসে অ্যাক্সিডেন্টের পরে। তার মধ্যে তিনজনই সিরিয়াস। একজনের নাম বিশ্বজিৎ রয়, যার দুটো পায়ে ফ্র্যাকচার আছে। একটা মেয়ে, ওর নাম সমাদৃতা সাহা, 24 বছর বয়স, ওর ইন্টারনাল হয়তো বা ইনজুরি হয়েছে কিছু, বোথ ইয়ার দিয়ে ব্লিডিং ছিল। আর আরেকজন হচ্ছে শুভেন্দু সাহা, উনি বুকে ব্যথা পেয়েছেন, 60 ইয়ার্স। তিনজনকেই রেফার করা হয়েছে এজিএমসিতে after primary treatment আর কি। ঠিক আছে।